Wel, helo a croeso yma i Ogof Siôn Corn. Ie wir. Wel, mae wedi bod yn amser prysur, a mae amser prysurach i ddod fi'n siŵr. Ond fel diolch i'r rhai ohonoch sydd wedi bod yn ordro fideos a dod yma i'r Ogof i gweld fi, o'n i'n meddwl fydden ni'n darllen stori fach i chi. Ie wir, un o fy hoff storiau hefyd. Siôn Corn a'r anrheg gorau 1 gan Tudur Dylan Jones. Nawr de, chi'n barod? Dewch i ni fynd. Mae'r Nadolig eto'n agosau pan fydd plant bach Cymru i gyd yn ei gwlau. Yn disgwyl ymweliad gan yr annwyl Siôn, yr hen ddyn mwyn sydd o hyd ar y lôn. Ac i Nadolig bu'n brysur yn gwneud anrhegion a'i lapio mewn papur. Cael help y corachod pob un wrth ei waith, yn paratoi ar gyfer y daith. Pob corach bach yn trefnu a chario, rhain creu a rhain lliwio, a'r rhai wrth i'n lapio. Pob anrheg yn dwt yn y car llusg mawr ac yn barod i gychwyn o fewn yr awr. Ydy'r rhestr yn barod? Gweidiodd Siôn. Mae na filoedd o dai o fynwy i fôn. Yna daeth ateb gan un o'r corachod. Ydy, Mr Corn, mae popeth yn barod. Pob anrheg, medde Siôn. Pob carw neu le yn barod i hedfan dros wlad a thre. Ydyn, Mr Corn, sdim rhaid i chi boeni, dim ond dilyn y rhestr a chaiff neb ei siomi. Ac i ffwrdd â Siôn yn uchel i'r awyr, a'r ceirw i gyd yn barod am antur. Fe aeth i gas newydd, y fenni, Caereinion, Llanfyllin, Glynceiriog, Bryneglwys, Llanarmon, Wrecsam, yr Wyddgrug, Llandyrnog, Bodfari, Conwy, Bangor, Sir Fôn a Pwllheli. Pob eilwyd yn dawel a'r mince peas a'r moron, yn cadw'r holl geirw a Siôn yn reit fodlon. Trawsfynydd, Dolgellau, Corris, Llanwryn, ond wrth deithio i lawr i gyfeiriad Caerfyrddin, ac wrth edrych ar restr yr holl anrhegion, aeth Siôn yn welw a theimlo'n ddigalon. Bod llu o anrhegion yn llenwi pob sach, doedd yna'r un anrheg i gwydio'n bach. Y bachgen gorau a fi drwy'r flwyddyn, yn diolch, yn helpu ac yn bwyta ei grwstyn. Chwiliodd Siôn drwy'r holl restr faith. Roedd ei galon ar dorri a'i lygaid yn llaeth. Yn sydyn, daeth syniad o rhywle ei ben, a chydiodd mewn papur ac amlen wen, ac ysgrifennodd un neges o'i galon, Caer Amlen, a rhoi arni'r enw Gwydion. Ar bore hwnnw roedd holl blant bach Cymru ar ben ei digon ac wedi syfrdanu. Anrhegion lu yn ei disgwyl ben bore, ond Gwydion bach gafodd yr anrheg ore. Un amlen wen wrth droed ei wely, ac wrth ei hagor, dyma ddechrau gwenu. Roedd Miriam ac Olwen
ei chwiorydd mawr, yn chwarae ar ddoli ar pram ers dros awr. Gofynnodd mam, be ges ti Gwydion? Dwi di cael nodyn gan Siôn. Paid bod yn wirion, meddai dad yn syn wrth y bychan. Ond dyma Gwydion yn darllen y cyfan. Annwyl Gwydion, does dim anrheg i ti heddiw fel pawb arall mae'n flin gen i, ond paid a phoeni fe gei di anrheg well. Dwi am i ti ddod ar daith bell bell. I wlad yr ia i ngartre i, ac unrhyw beth yno a weli di. Fe gei di'r cyfan pob anrheg sydd yno, bydd hwn yn Nadolig sy'n werth ei gofio. Ac oherwydd dy fod yn angel o fachgen, byddi'n rhannu pob peth gyda Miriam ac Olwen. Gobeithio y cewch chi hwyl ar y lôn, cofio'n cynnes a hwyl fawr, Siôn. Ac yn lle chwarae gyda'r ddoli a'r pram, dyma Miriam ac Olwen a dad a mam yn cydio yn Gwydion yng nghanol y papur a'i godi yn uchel a'i daflu i'r awyr. Dyma'r Nadolig gorau i gyd, cael mynd gyda'i gilydd i bellter byd, a chael cwrdd a Siôn yng ngwlad yr ia, y cyfan am fod Gwydion yn fachgen mor dda. Y diwedd. Wel, diolch am ymuno gyda fi, a gobeithio i chi mwynhau hwnna. Nawr mae'n rhaid i fi fynd, mae'n amser brysur iawn wrth gwrs. Nadolig llawen! Ho, ho, ho!